bai jugaljak rajyo stor o kaisa jono jomayet tei rally. TTAADC ni headquarter Khumulwng Kholao. Tei tini o pandao phai manjak phaijak, daiso achukjak aini joto party IPFT ni Vice President, General Secretary, bini Brotherhood Organization ni bwrwi bodol ni President, Youth ni President, Secretary, tei joto hachal sophani phai manjak phaijak aini songrani takhuk tei bukhuk ebong amar bibhinno channel theke agoto media bhaiderke amar byaktigoto torof theke ebong doliyo pokkho theke antorik shubhechcha obhinondon. আজকে আমাদের এই জনসমাবেশ, রাজ্যবাসী সবাই দেখতে পাচ্ছেন, আমরাও দেখেছি এবং আমাদের মিডিয়া ভাইরাও দেখেছে। আমি খুবই গর্বিত। আমি দলের সভাপতি হিসাবে আমার সংগ্রামী ভাই ও বোনদের এবং আমার সংগঠনের যারা ওয়ারিয়ার্সরা অতি ক্লান্ত পরিশ্রম করে আজকে এই আমাদের জনসমাবেশকে সফল করতে পেরেছেন। তো কাজেই আমি আমার সংগঠনের তরফ থেকে আবারও আন্তরিক অভিনন্দন জানাচ্ছি। To abosi kwbangma chini leader rok kok khna saka, Songbidan ni kok saka, tei bortoman poristiti o chini party IPFT tma ong, ba tma bo jora o phaikha, abo jotono sajak. Phiyaba tabuk hachal sophani tabuk aro 3ta 4ta bajwi tongkha. 5 kilometer, 5 ghonta, 6 ghonta porjonto gari kathanani omo hai jagani borok tongo. To kaje borok ektu kom wngkha. Tophano hachal samphao o khorang bai khe khnai tongnai joto takhuk tei bukhuk songno obono ma sago. Naidi, party IPFT din salsao ei Tripura hao Tiprasani thangwi tongnani bagwi bini paithak ebong poilani dabi omono je ADC elakano twiwi kaisa alada rajyo. Abo IPFT hai langka sanya, IPFT kok kwrwi kok, samung kwrwi samung, omo hai andolon khaiya. Tini Songbidano swijak tongo, jotono sai mano, Bharat Songbidani 2 ebong 3 dharao srai srai je Bharat borshoni je kono jati gosti, bo bini itihas, bo bini laibima, joto kisu bini wngwi tong, bini tongthai, bo tini minority wngwi hapsara wngnani nai tongkha. Ba bini democracy hao bini odhikar theke bo bonchito wng tongkha hwnkhe ba, bo Bharat Songbidhanni dhara mutabek bini dol ba bini jati dophano andolonni madhyome Bharat sorkarni thani andolonni madhyome o bo thangnani bini dabino adai khai nanani sujuk tongo. To abono rwgwino tini 2009 ni 4 tarik March o thwi thanai chini Sir N C Debbarmani netritwe je Tripurani 19 dopha jonojati ebong 184 jon rajbongso ebong Tripurani itihasno biswa Bharat Songbidhano biswas wngwi Tripurani itihasno sakhi naiwi tini je andolon khai phaima, o andolon tini jora twi cholwi tongkho. Je kono songothon ba je kono rajnoitik dol uthon pothon abo tongono, phiyaba je dol kubui bai tongnai, bo jese kwlai thang phano, teisa bo bini jagao kiphil phainani ba teisa age je position o tongo, abo se teibo kahamo thanani bagwi abo automatic no nije nije apni ap torwi thangnai, abo Kaitor bono chubanai, karon bini thani kubui tongo. Abono se tini bastobo srai srai din salsa IPFT rok je jagao Tripura hao thar thar kwlwi rwgwi tini Tiprasani Andolon no khai phaimani uklogo tini IPFT mathe moidane okhornani sujuk porjonto kwrwi kha. Phiyaba abo bini dus ya. Kisuta chini netritwni bisingo phano nijorani dus ebo Tiprasa chini hwnkhe dhoirjo shokti kom. Chwng kha logmaya, chini thani dhoirjo kwrwi, dhoirjo shokti kwrwi, tamni kwrwi wngba, rajbongso, chapaiya bwsa, tongpaiya bwsa, obab kwrwi bwsa, odin kwrwi, raja bai khe twi phaijak o jati gosti rok, dhoirjo kajei kom no wngnai. Karon bo birman naiya kho. Tabukbo aswk wngbaimani porobo chwng sichaya kho je dolno tisagwi bini yakung ragwi bo bini bisima bai khe bachagwi bini dophano mwthangnani motamuti kaisa position o sogwi tongmano teisa bisima sibaigwi teisa o noksoya tolao khiklainani aswkno chini Tiprasani giyan nangmani thinio obono giyan tabukbo wngwi tongkho. Phiya leader rokno naigwi ta tongdi, Tiprasa chwng tabuk unofficially chwng wngya hinphano tabuk prai 16-17 lakh chwng wngnai. Ei Tiprasa leader no naiwi chwng rajniti khai wngya, leader no naiwi andolon khai wngya, je kubui, je songbidhanik ebong je manthai sute bini right tongo, ebong joto wngmani tini agogwi tini bo jaga sogwi tongkha, achar, bichar, bini bebosta, ebong bini asta, ebong bini bobisot no naiwi jonogon loge risi de. Tai potaka no balwi, khorang kotor khe chirigwi, ang omo hai hi sama bai, jonogon loge rigwi, bising lab, bising khoti bichar khe yagwi loge rikhe, forest ni bolongo, forest ni signboard o swijak hai wngnai, nijer paye nije kural mariben na. Nijeni yakungo yago twijak kudal bai ta tande. Chwng khe obo hai wnglai tongkha. Yago twimo da baino ani yago ang tano, yago twimo ruwa baino ani yago ang tano. আমাদের এই রাজ্যে জনজাতিরা জাতিগোষ্ঠীর স্বার্থে শুধু আজকে নয়, 1967 ইংরাজি থেকে ত্রিপুরা উপজাতি যুব সমিতি দল গঠন করে ওনারা অনেক আন্দোলন করে আসছেন। তখনকার এই আমাদের জনজাতি নেতৃত্বরা একটাই মাত্র ওনাদের চিন্তা ছিল যে জনজাতিদের অস্তিত্ব রক্ষার সাথে জনজাতি এলাকা ভিত্তিক একটি দ্বিতীয় এডিসি গঠন করা। এবং দ্বিতীয় এডিসি গঠন করার পর আজকে প্রায় 40 বছর পরে জনজাতিরা ধীরে ধীরে শিক্ষিতর দিকে হার বেড়ে আজকে ওনারা সংবিধান থেকে বুঝতে পেরেছে যে আজকে শুধু আমাদের এডিসি দ্বারা আমাদের জনজাতি বা আমাদের জাতিগোষ্ঠীকে রক্ষা করা যাবে না। এই আমাদের রাজ্যে জাতি উপজাতি, জাতি উপজাতি উভয় অংশের জাতি ধর্ম বর্ণ নির্বিশেষে সুস্থ পরিবেশ এবং সুস্থ মস্তিষ্ক নিয়ে জীবন যাপন করা এবং একে অপরকে সহযোগিতা করে সবাইকে একসাথে এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, সেই লক্ষ্য যদি আমাদের মাথায় রাখতে হয়, তাহলে 1984 ইংরেজিতে ভারত সংবিধান দ্বারা জনজাতিদের রক্ষার সাথে যে autonomous district council দেওয়া হয়েছে, সেই অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলকে একটি নূতন পূর্ণরাজ্য গঠন করে দিয়ে এই জনজাতিদেরকে সমমর্যাদা দেওয়া হোক ভারত সরকার। এবং ভারত সংবিধানে যেহেতু লেখা আছে, ভারত সংবিধান 450-500-র মতন যেটা আর্টিকেল আছে এবং সেটা অতি প্রয়োজন বলে top two and থ্রিতে যেহেতু রাখা হয়েছে, সেই মোতাবেক আমাদের এই ত্রিপুরায় 19 দফা জনজাতি প্রায় 15-16 লক্ষ জাতিদেরকে ভবিষ্যৎ অস্তিত্ব রক্ষার সাথে যাতে সিক্সথ শিডিউল এরিয়াকে পৃথক একটি নতুন রাজ্য গঠন করে অতি সত্বর দেওয়া হোক, সেটাই আমাদের ভারত সরকারের কাছে আবেদন। Aboni bagwi chwng jotono sojak tongni nangnai takhurok. Sudu kok bai sakhe wngya wngnai, samung ma tanglainai, kotha kom kaj besi. এই জনজাতিরা এডিসি এলাকাকে পৃথক রাজ্য চেয়েছে বলে কোনো জাতিগোষ্ঠীর উপর অত্যাচার করার লক্ষ্যে নয়। কোনো জাতিগোষ্ঠীকে অত্যাচার করা, কোনো সংখ্যালঘু ধর্মীয় উপর অত্যাচার করা সেই উদ্দেশ্য নয়। ওনারা আমাদের নিজের অস্তিত্ব রক্ষার সাথে আজকে এই আন্দোলন করতে বাধ্য হয়েছে। তো কাজেই abo sana naio takhurok, ei Khumulwngni Dum Mali hatio bachaye, tini chwng 2009 ni simi andolon khai phaimani uklogo bigoto koyekta bosor chwng tini ei Khumulwngo koklam sanani bagwi chini thani jora kwrwi kha ba sujog kwrwi kha. Omo hai poristiti wng thangmani uklogo tini 4 tarik December 2024 ni salo tini chwng ei Khumulwngo moha misil khaiwi tini joto bai অত্র এলাকাবাসী এবং বিভিন্ন প্রান্ত থেকে আগত আমাদের সংগ্রামী ভাই ও বোনদেরকে নিয়ে এই 19 দফা জনজাতিদের ভবিষ্যৎ অস্তিত্ব রক্ষার স্বার্থে ওনাদের বিপদ আপদকে সঙ্গে আলোচনার মাধ্যমে সবাইকে বুঝিয়ে, সবাইকে সঙ্গে নিয়ে, সবাইকে ভবিষ্যতের কথাবার্তা সম্প্রসারণ করতে পেরেছি এবং আমাদের মিডিয়া ভাইদের ওনাদের সাহায্যে দেশে, রাজ্যে এবং বিভিন্ন জায়গায় সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে এই যে আইপিএফটির একটি মাত্র উদ্দেশ্যকে নিয়ে যে আন্দোলনে বিগত 2009 থেকে আজকে পর্যন্ত অনড় একটি দাবি, অনড় একটি আন্দোলন, অনড় একটি আমাদের এই সংগ্রাম এখনো জারি আছে, ভবিষ্যতেও থাকবে। যতক্ষণ পর্যন্ত এই আমাদের দাবি পূরণ না হয়, ততক্ষণে আমাদের এই জারি থাকবে। আগামী দিনে সেই প্রেম রিয়াং নাও থাকতে পারে, সেই শুক্লাচরণ নোয়াতিয়া, সেই কৃষ্ণকান্ত জমাতিয়া বা অন্য যারা সংগ্রামী আমার নেতৃত্বরা, ওনাদের পরে generation to generation এই সংগ্রাম, এই যে আন্দোলন জারি থাকবে, যতক্ষণ পর্যন্ত না মিলে, इतना दिन ये जारी रहेगा। ये जारी अपने आप जीने के लिए नहीं, ये डिमांड किसी को हिंसा के लिए नहीं, किसी को निंदा नहीं किए, ये अपने आप जीने के लिए। Chwng chwng thang tongnani bagwi ektai matro dabi takhurok ei Tripura le. Aboni bagwi chwng IPFT rok chini bibhinno ghotona abo ang maigo sani nangya. Party ni chwng tini bar bar, IPFT ni bar bar, hoyto ba ponchom bar, panchti bar chwng theka khlaijak, birman khlaijak, byaktigoto, doliyogoto bhabe, byaktigoto bhabe ba rajnitigoto bhabe bar bar IPFT no birman khlaiwi phaimani pichone ei 2022 ni simi tini jorao chwng jara IPFT maktham phangto ba hajar wngtong je torunairok ekta dino phano chwng tini areng tongya kho. Delhi movement chwng obbahoto tono. Aboni poreo 2022 o chwng party IPFT ni state level gathering 28 tarik December chwng Ambasani ISBT motor stand o khaio. Aboni poreo 2023 o 12 December o chwng Chakmaghat o khaio. Tini 4 tarik December, tini chwng Khumulwng ADC headquarter o khaio 2024. Agami 2025 o chwng desh rajyoni rajdhani Agartala Astabal moidano hajar hajar lakh IPFT kormi somorthon thumiye ei phainai agami 2025 salo chwng Agartala khainai. 2026 salo jodi chini dopha, jodi chini sengkrak, jodi dogi rikhe, jodi joto united chwng dabi khaikha hwnkhe ei Tripura hao khaiyagwi chwng 26 27 rogo hwnkhe ba nangkhe Delhi ra desh ni rajdhani o phano thangwi andolon khainani bagwi chwng prostut tongo takhurok. Aboni bagwi chwng jotono ma sanai, ekti kotha ache kacha Banglai, pora buddhi go khai, nije buddhi bhat khai. Kaisa kacha Banglao tongo, pora buddhi hoile gu khai, ar nije buddhi hoile bhat khai. Tiprasa neta rok buini kok khna khe thwinai. Tiprasa songrami takhurok bukhukrok buini kok khna khe thwinai. Nijeni gyan, nijeni bwkha, nijeni burdi kaje lagai di. Buini kok khna khe thwinai. Bui kaham kuno din chongya. Bharat borsho prai 200 bochor Ingrej rajotto khai thango. 200 bochor Ingrej rajottor somoy ei Bharat borshe Ingrejder jonosongkha prai 3 lokkho, ar baki 20-25 koti jonosongkha sobai Bharotiyo. এই 3 লক্ষ ইংরেজকে পরাজিত করে ভারতকে স্বাধীনতা দেওয়ার জন্য যদি 200 বছর আন্দোলন করতে হয়, তাহলে এই ত্রিপুরা রাজ্যে জনজাতিদের হারিয়ে যাওয়া পুনরুদ্ধার বা হারিয়ে যাওয়া তাদের অস্তিত্ব রক্ষার সাথে 1984 সালে ভারত সরকার দ্বারা দেওয়া হওয়া এই এডিসি এলাকাকে পৃথক একটি ত্রিপুরা রাজ্যের আন্দোলন করতে গিয়ে 10 বছর পরে কি সফল হবে? 15 বছর করলে পরে কি সফল হবে? Aro rang gwnang tongnai, puisa gwnang tongnai, kau gwnang tongnai, gyani guni tongnai, divide and rule policy khainai, Prem bai Shukla no thalaiya khainai, Shukla bai Buddha no thalaiya khainai, Amit bai nini Sunil no thalaiya khainai, party ni neta rok nijera nijera thalaiya khaiye dol swbai painai, tai Tripura land sani bwtma, sani bwtma, jonogon nogo achuk painai. আমরা সঙ্গে দিয়েছি, আমরা সাধারণ ভোটার বা সাধারণ জনগণ, আমরা আমাদের অস্তিত্ব রক্ষার স্বার্থে আমাদের নেতৃত্বরা বড় বড় গলায় মাইকে ধরে, মাইক ধরে বড় বড় গলায় চিল্লিয়ে আমাদেরকে একত্র করার জন্য যে প্রচার চালিয়ে আছে, সেটাকে বিশ্বাস রেখে আমরা ওনাদেরকে সঙ্গে নিয়েছি। কিন্তু শেষ পর্যন্ত আমরা কি দেখতে পেয়েছি? নেতায় নেতায় হিংসা লেগে অমুক অমুককে হিংসা করে একে অপরের প্রতি সমালোচনা করে দলকে ছিত্রভঙ্গ করে দিয়েছে। তো কাজেই এই সব নেতৃত্বদের এবং এই সব লিডারদের পিছনে থেকে আমাদের কোনো লাভ হবে না। আমরা অন্য কোনো একটি রাজনীতি দলে চলে যাব বলে যদি আপনার সাপোর্টাররা যখন চলে যাবে, তখন আপনার অস্তিত্ব বা রাজনৈতিক পরিস্থিতি বা রাজনৈতিক অস্তিত্ব কি হবে? Tma wngnai aphuru? Amono bokhogo ma toinai. ये दिल, दिल से, ये दिल पगला है। ये कभी इधर सोचता है, कभी उधर सोचता है, कभी कहीं जाता है, कभी उधर जाता है, कभी किधर जाता है। ये दिल पागल है। दिल से नहीं होना चाहिए, दिमाग से होना चाहिए। Bwkha baiya, brain bai kam ma khainai. Bwkha kobor se, rang nukhe hamjago, power nukhe hamjago. Sab sabai America sogwi thango bwkha bai, sab sabai London sogwi thango, sab sabai mai ma chaya hiye muti huk kabwi thango. Abo sabo khaiba o bwkha se. Kintu brain bai jokhon samung khainai, jotono capture khaimanai, hojom khaimanai, delivery khaimanai, loge manai, jotono united khaimanai. Ang yang jotono kabokna naio, takhurok, chwng joto thansa wnglainai, chwng joto baksa wnglainai, chwng joto yapri thansa selainai, chwng joto khorang thansa wngnai, khorang baksa wngnai, bwskangni dingo teibo andolon kotor wngnai, teibo andolono loge rilainai. Ei andolon kono jati dhormoni birudde ya, kono jati dhormoni sotruta khaiya, nijeni jati ostittono rokkha khainani bagwi ebong gonotontro hao gonotantrik odhikar theke je chwng bonchito wngthangha, one third population chwng tabuk Tripura hao, democracy sao majority must be granted, one third majority bai chwng ei democracy country o jati rokkhano chwng bahai khe khainai, aboni bagwi jora tungsningono chwng Autonomous District Council area no katal kaisa haste rajyo swnam mankha hwnkhe nini jak dop dop ni sorkarni je department tongmani jotono chini wngnai, ADC elaka o jati upojati ubhay ongsoni borok bosbas khai manai. শুধু এডিসি এলাকাতে জনজাতিরা বসবাস করবে তা নয়, বর্তমানে এডিসি এলাকায় জাতি উপজাতি সবাই মিলে আনন্দ সুখে শান্তিতে বসবাস করবে। এবং আজকে আমরা দেখতে পেরেছি বিগত প্রায় 70-75 ভারত স্বাধীনতার পর 1949 ইংরেজিতে মার্চ করার পর আজকে দীর্ঘ বছর পরে আমরা এই এডিসি এলাকায়, বিশেষ করে জনজাতি অধ্যুষিত এলাকায় আমরা দেখতে পেয়েছি আমাদের রাজ্যে 23টি শহর হয়েছে, একটি শহরও এডিসি এলাকায় নয়। আমাদের রাজ্যে তিনটি ডিস্ট্রিক্ট থেকে, জেলা থেকে আজকে আটটি জেলা করা হয়েছে। একটা জেলা হেড অফিস বা হেডকোয়ার্টার এডিসি এলাকায় নয়। এবং বিভিন্ন স্কুল কলেজ, বিগত কয়েক বছর আগে কয়েকটা এডিসি এলাকায় ডিগ্রি কলেজ স্থাপন করে দেওয়া হয়েছে, বিগত দিনে সেটাও ছিল না। এবং আমাদের এডিসি এলাকায় প্রতি 2 কিলোমিটার, 3 কিলোমিটার অন্তর অন্তর স্কুল খুলে দেওয়া হয়েছে। শুধু স্কুল দিলে হবে না, শিক্ষা দরকার হয়। শিক্ষা দেয়নি, স্কুল দিয়েছে, জলের ট্যাঙ্কি বানিয়ে দিয়েছে। আমরা ট্যাঙ্কি চাই না, জল চাই। শুধু ট্যাঙ্কি দিলে হবে না, ট্যাঙ্কিতে জল লাগবে। আমরা জল চাই, ট্যাঙ্কি চাই না। আমরা স্কুল ঘর চাই না, আমরা শিক্ষা চাই। আজকে পর্যন্ত এডিসি এলাকায় কোনো উন্নতি হয়নি। বিগত 2018 সালে রাজ্যে বিজেপি আইপিএফটি সরকার আসার পর না হয় কিছুটা এডিসি এলাকায় কাজ করা হয়েছে, না হয় কিছুটা হারিয়ে যাওয়া জনজাতিদের কয়েকটা নামকরণ পরিবর্তন করে দেওয়া হয়েছে এবং জনজাতিদেরকে কিছুটা হলেও সম্মান দেওয়া হয়েছে। এই দীর্ঘ বিগত সরকারের আমলে কিছুই করা হয়নি। তো কাজে আমরা যদি একত্রিত হয়ে ইউনাইটেডলি আমরা আগামী দিনে সংগ্রাম করতাম পারি, তাহলে আমাদের উন্নয়ন এবং আমাদের যে দাবি নিশ্চিত একদিন না একদিন সফল হবে এবং সেই আন্দোলনে সবাইকে সঙ্গে চেয়ে, সবাইকে হাতে হাত মিলিয়ে, পায়ে পায়ে মিলিয়ে আন্দোলনে সামিল হওয়ার আহ্বান রেখে আজকে এই সমাবেশের দু চারটা কথা বলা, আমার দীর্ঘায়িত করতে যাচ্ছি না। এইটুকু বলে আমার সংক্ষিপ্ত আলোচনা আমি শেষ করছি। Jotono khulumbaikha, sobaike nomoskar, ebong ani kok pairimani loge loge no tini ei 2024 4 tarik December IPFT ni oitihasik ei Khumulwngni kholao je jomayet wngmani agami dino teibo kotor wngnani juphe logi sanino tinini o jorano orono mwthak sinai ebong o panda pho ani kok sabaimani loge loge orono mwthak kha. Jotono khulumbaikha.